Letschte Sunndag hammer jo Fototermin gehabt. Mehr derf ich dezu net verrote. Un do war aa Schmink im Eisatz. Un do hot doch tatsächlich unsern Philipp gefrogt, muss mer do zum Abwäsche Seef nemme? Do wollt ich schon sage, mein Bub, du bist 42 Jahre Elektroingenieur, du wirst dich doch mal gewasche hawwe, ne? So. Ich weiß net, ob mer das sieht. Das sieht man net. Sieht man das? Seht. Lies mal vor. Ob man das sehe tut? Warte mal. Was tut man net sehe kenne? Wo mer letschte Woch waren, warte mal. Vorige Woch. Vielleicht kann man das jetzt sehe. Weil, ich muss sage, der Jan hat nämlich Schnuppe. Hat nämlich e Glas mitgehe lasse. Sag mal. Das warst doch du, oder? Nee, davon hab ich keins. Aber ich hab jetzt eins. Nimm mi lang. Also es war schä, in Weißrum war's schä, oder? Ja, war schä. Weißrum war klasse. Sehr geil. Aber es gibt aa neie Sache, ne? Was? Neuigkeiten? Man soll net nur in der Vergangenheit schwelge, sondern ich hab e Foto vom Christoph geseh, do war der Bart noch ganz. Also, egal. 9.5. Klausenthaler Hütterock. Monchi, wer spielt Headliner? Wisse mer noch net, weil ne, es is noch net ausgeknobelt. Weil der Monchi e bissel Probleme mit seiner Körperspannung hat, hat er gesagt, ja. Ja, dann weiß er net, ob er da ordentlich steht und dann vielleicht fange mer an. Also kommt früh. Richtig. Und gewäsche. Und vor alle Dinge net vergesse, de Regeschirm. Man kann nie wisse. Am 9.5. letscht Johr gab's Flutwelle. Ja. Aber nur bei einer Person. Naja, ich hab im Trockene gesesse. Ich hab noch nie so gelacht wie an dem. Das ist wie in der Eifel. Du kannst in Neistadt schönste Wetter sei. Ja. Diedesfeld. Mund zu. Is egal. Die Leberknädel waren gut. Die Schweinshaxe waren, ja, fettig. Waren e bissel. Schweinshaxe? Gab's keine Schweinshaxe? Nee. Das wüsst ich noch. Das ist das, was du angerennt hast? Das war doch da, wo ich mal angerennt hab, ja. Also das Esse war gut. Das Esse war gut. Ja. Also kommt rechtzeitig. Das Einzige, was is, man muss 3 Stunde für sein Esse warte. Und wenn ihr das seht, dann habt ihr leider gestern Abend Speyer verpasst. Richtig gutes Konzert. Halle 101, da haben wir schon legendäre Auftritte drin gefeiert in der Halle 01. Da hab ich schon angeblich Schlagzeugerbecke kaputt gemacht. Richtig teure waren das. Ich dachte, das waren Felle für 1000 Euro. Nee, das waren Raker-Becke, die ich da kaputt gemacht hab, angeblich. Raker? Ja, ja, die richtig. Da wird normalerweise Pizza wird da drauf gebacke auf den. Ja, aber nur die Tiefkühlpizzas. Ja, ja. Pizzen. Genau. Pizzas. Danke. Die Grammatik-Gestapo hat wieder zugeschlagen daneben, ne? Ich bin also, das besser abwählen. Ja. Würde ich sagen, kommt vorbei. Der Praktikant kommt auch. Du. Vielleicht. Am 9.5., da ist er mit Sicherheit dabei, der Bub. Und gibt alles. Und wer am 9.5. mit dem Feinripp-T-Shirt kommt, der ist selber schuld. Der ist selber schuld. Und jetzt wird Gitarrist. Ich Gitarrist. Ja, also, ja. Ja. Ich muss bei euch zwei muss ich immer das Mikro, die Kamera. Frag ich mich, ich kann die net auseinanderhalte. Ja, ich frag mich jedes Mal, wer wer ist. Ja, wer ist Mutter, wer ist Tochter von euch? Er ist Harry. Harald. Dau, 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 dau.